גרויסע הייליגע יארצייט ר' שלומקע זווילער, ער איז דאך געווען די מרא דאתרא קדישא עדיין דא, דא האט זיך געדרייט דא אין געגנט דא, מען קען דאך נישט מתאר זיין די מופתים וואס דא איז געגאנגען, מופתים וואס דא איז געגאנגען קען מען גארנישט מתאר זיין, נאר לאמיר לאמיר נאר זען וואס איז נוגע אביסל צו אונז, ס'הייסט מ'קען גארנישט מתאר זיין, א דוגמא, געהערט שוין פאר עטליכע פערציג יאר צוריק, דער מרא דעובדא אין בני ברק, ער האט דעמאלטס געוואוינט אין בני ברק, שוין געווען א זקן. ער איז געגאנגען צו רבי שלומ'קע זווילער, האט אים געזאגט דעמאלטס, ער איז צוריק געקומען פון שערי צדק, אז מען האט אים געזאגט אז ער האט געהאלטן פארן האבן א קינד, און דאקטוירים האבן געזאגט אז די קינד לעבט שוין נישט, מען דארף שנעל ארויסנעמען דעם קינד, ראטעווען די מוטער, ראטעווען די מוטער. רבי שלומ'קע האט זיך נישט געענטפערט פאר א מקווה, און איז געגאנגען אין מקווה, און נאכן מקווה האט ער געזאגט, רבי אלי' ראטה איז געשטאנען אינדרויסן און האט פארגעליינט, האט ער געזאגט פאר רבי אלי', נישט טשעפען, נאר די ברית זאל מען נישט מאכן אין אכטן טאג. ער איז צוריק געגאנגען אין שפיטאל די מאן ער זאגט נישט עפענען די גיי צוריק צום רעבן זאגן שפיל דא מיט לעבן די מאמע גייט אויס זי העט אויסגיין דא. רב שלומקע א תשובה נאכן מקווה נישט געווען צו וועמען צו רעדן מען האט זיך נישט געקענט שפארן ס'איז געווען תשובות כאורים ותומים ס'איז נישט געווען ס'איז נישט געווען שייך זיך צו שפארן מיט דעם און דאקטוירים געווארנט די מאן רב שלומקע בשום פנים ואופן גארנישט טון נישט טשעפען. תכלית, ס'איז געבוירן געווארן ערב שבת א געזונט לעבעדיג קינד, און ס'איז געווען א גרויסע פליאה ביי איינער הרופאים, זיי האבן געזאגט ער לעבט נישט, און ס'איז א לעבעדיג געזונט קינד, שוין. דא איז געווארן א נייע געשעפט, וואס איז געווארן די געשעפט? א נייע מעשה, אלע דאקטוירים האבן געזאגט די קינד איז געזונט און פריש און קען מאכן דעם ברית, רב שלומקע האט געזאגט אינעם ערשטן מקווה נישט מאכן קיין ברית אין אכטן טאג, וואס טוט מען דא? און דער טאטע איז נישט געווען פון די, בקיצור ער האט געציטערט וואס טוט מען דא? איז ער געלאפן צו רבי הערש פסח פראנק, רבי הערש פסח פראנק איז אויך געווען די רב דא פון די פרושים, האט רבי הערש פסח פראנק געזאגט האב רחמנות, אינדערפרי זיכער נישט, זיי עס דורך, האט אים געציטערט, די קינד איז געזונט, וואס טוט מען, נישט מאכן א ברית, איך ווייס נישט, אינדערפרי זיכער נישט, זיי עס דורך ביז וואס שפעטער, אינדערפרי זיכער נישט נאכמיטאג מיט זען, האט אים געזאגט, כאילו, האסט דאך געזען, דאקטוירים האבן געזאגט ער לעבט נישט און ער האט געזאגט ער לעבט יא, האסטו געזען ווער ס'ווייסט. אבער די הלכה איז, האט ער געזאגט זיי איז דוחה נאכמיטאג. תכלית, נאכמיטאג איז געווארן א סיבוך אין מעיים אין קינד, מען האט געדארפט ארייננעמען די קינד אין שנעלע אפעראציע, און ווער ס'ווייסט, ווער ס'האט געמאכט א ברית ווייסט אז א קינד נאך א ברית קען מען נישט אפערירן. א קינד נאך א ברית, דאס איז אלט געווען, איר פארשטייט אין א מקווה, די תשובות נאכן מקווה איז געווען, ווער האט השגות, לאמיר אונז נאר זען רבותי, פאר אונז אביסל וואס ער האט געפראוועט, האמיר נישט קיין השגות, לאמיר זען נאר וואס מען דארף יא האבן השגות. האלט דא פארן הילולא קדישא פון ר' שלומקע זווילער ווי האט ער געזאגט ער קען איך קען אלף בית קען איך וואס איז אלף בית? אמונה בטחון איך קען אלף בית האט ער געזאגט אמונה בטחון און די אמונה איז געווען ביי אים ער זאגט א איד מיט אמונה ווערט קיינמאל נישט געטשעפעט און ער טשעפעט קיינמאל נישט ער ווערט נישט געטשעפעט ער זעט נישט קיין מענטשן בכלל נאר די אייבערשטער און ער האט נישט וואס צוריק צו טשעפען יענעם די איד מיט אמונה ווערט נישט געטשעפעט פון קיינעם און טשעפעט נישט קיינעם. דאך א יארצייט פון רבי שלומקע זווילער דער קודש הקדשים. מען האט געדארפט אסאך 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 מער רעדן, אבער ס'איז דאך שפעט, מען וויל דאך גיין צום ציון אויכעט. די מעשה אזוי, דער אור החיים הקדוש זאגט די וואך ונתתי משכני בתוככם, וואס הייסט בתוככם? ונתתי משכני בתוככם זאגט דער אור החיים הקדוש על דרך אומרו אוהל שיכן באדם שעיקר משכנו יתברך תוך נשמות עם קדושה, דארטן צום בתוככם א איד ירא שמים, דערציילט פון רבי שלמ'קע זווילער וואס נאך געהערט פון משמרות און זענען געשטאנען ביי אים פאר יציאת נשמה, וואס איז געווען, ער איז דאך דא געווען אין די קומענדיגע גאס, געווען ראפאפארט, ער האט דארטן געלעגן אין בעט, ס'איז געווען שטאנגען אויפן בעט, דער מענטש דער רב שלומקע, ער האט זיך געווארפן פון יסורים נוראים, די פנים איז געווען רויט, ער האט זיך געהאלטן אין די שטאנגען, זיי זאגן די אדערן געווארן ווי שטריקן, ער האט געטאנצן פון יסורים, איז אריינגעקומען צו אים דאקטער קוק פון הדסה, ער האט אים געזאגט רבי מיט א קטנות באפריי איך אייך פון די יסורים, האט אים געקענט ראטעווען, מיט א קטנות, וואס איז געווען, די גוף איז געווען פיל מיט וואסער, ער האט געוואלט אריינלייגן א קאטעטער, ער האט געוואלט ארויסנעמען די. דו ביסט שוין נישט צו דעם קערפער, האט נישט געלאזט צוגיין, ביסט שוין נישט צו דעם קערפער, האט ער מיר געזאגט, אבער זי מאכט פאר גדולי ישראל, נישט צו דעם קערפער, האט ער מיר צוגענומען מיט הענטשקעס, נישט צו דעם קערפער, אזוי איז ער ארויסגעגאנגען, ער איז ארויסגעגאנגען, ער האט געקענט בלייבן לעבן, ער איז אוועק פון קדושה, די בית ישראל איז געווען טיף אין בילד דעמאלטס, האט די בית ישראל געזאגט, א שאלה אין הלכה איז נישט געווען, ווייל ס'איז דאך פיקוח נפש, האט געזאגט אז זי מאכט פאר גדולי ישראל, האט די בית ישראל געזאגט, אבער ביי רב שלומקען, וואס די גמרא זאגט מסכת נדה ישב לו קוץ למטה מטבורו, מוטב תבקע כריסו ואל ירד לבאר שחת איז ביי אים געווען כפשוטו. מוטב תבקע כריסו ואל ירד לבאר שחת. האט דער בית ישראל געזאגט, ער איז אוועק פון יראת שמים, ס'איז א מצוה צו רעדן פון זיין יראת שמים, און זיין ציון א סגולה ליראת שמים. אזוי האט דער בית ישראל געזאגט. ער איז אוועק פון יראת שמים, ס'איז א מצוה צו רעדן פון זיין יראת שמים, זיין ציון א סגולה ליראת שמים. רבותי. יארצייט פון יסוד שביסוד די מענטש איז אזוי אויסגעגאנגען יסורים נוראים יצתה נשמתו בקדושה וטהרה און מוסר השכל פאר אונז אוי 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 רבותי אביסל קדושה ווערט השגות און זאגט דאך לשונות וואס צדיקי דורו האבן געזאגט די מהרי"ץ דושינסקי האט געזאגט אז די מהרי"ץ דושינסקי האט געזאגט אז די קדושת היסוד פון רבי שלומ'קע איז קדושת תנאים ואמוראים רבי חיים שמואלעוויץ האט אמאל געזאגט אויף די גמרא קדושים תהיו יכול כמוני תלמוד לומר קדוש אני שם קדושתי למעלה מקדושתכם די רפואה זאל ער פרעגן יכול כמוני וואס הוה אמינא כמוני? יכול כמוני? האט ער געזאגט ווער זה קען רבי שלמה'לע, ער איז געווען א שכן, ווער קען רבי שלמה זאל ער פארשטייט פשט אין די הוה אמינא פון די גמרא. דער קודש הקדשים האט פאר אונז אביסל א לימוד אביסעלע זיך געבן א שאקל, מעשה אזוי דערציילן א מעשה וואס מען ציילט אסאך מאל, וואלט מסביר זיין וואס איך וויל דא אנקומען מיט דעם, דאס מיין טאטע זכרונו לברכה האט עס געהערט פון די בעלת המעשה אליין. מיין טאטע זכרונו לברכה איז איינגעשטאנען אין לאס אנדזשעלעס צוריק מיט זעכציג זיבעציג יאר צוריק, פאר זעכציג יאר צוריק איז ער געווען אין לאס אנדזשעלעס, ער איז איינגעשטאנען דארטן ביי רב לוזער אדלער, דער רבי רב לוזער אדלער זי זיין רעבעצין איז געווען א טאכטער'ס א טאכטער פון רב שלומ'קע, זי איז געוואקסן ביי רב שלומ'קע, זי איז געווען א יתום, א בת בתו פון רב שלומ'קע, האט זי דערציילט פאר מיין טאטן זכרונו לברכה אז נאכן חתונה, איר חתונה איז געווען שוין פאר 120 יאר צוריק, נאכן חתונה אירע האט מען מגלה געווען לא עלינו ולא עליכם ביי איר יענע מחלה, און דעמאלטס איז נישט געווען פונקט היינט כעמאטראפיע מיט שטראלן, דעמאלטס איז געווען ביז א צוויי וואכן אין גן עדן, יא. און זי איז געלאפן צו ר' שלומ'קע, האט ר' שלומ'קע איר געהייסן, האט איר געהייסן די דריי שווערסטע זאכן וואס איז דא ביי נשים, וואס? אויסטוהן אלע תכשיטים, מקבל זיין אויף זיך נישט קישן א קינד, אויסטון די תכשיטים אויף צוויי יאר האט ער געזאגט, מקבל זיין נישט קישן א קינד, און מקבל זיין נישט גיין אויף שמחות ביי א קינד. יעצט הערט גוט, ער האט איר געהייסן אויסטון די תכשיטים אויף צוויי יאר, צוויי יאר איז געווען שטיל, דאקטוירים האבן געזאגט ביז צוויי וואכן איז זי אין גן עדן, און זי איז צוויי יאר געווען געזונט, נאך צוויי יאר האט זי גענומען צוריק די תכשיטים, און לא עלינו ולא עליכם ס'איז צוריק געקומען. האט ער געהייסן ר' שלומ'קע אויף נאך צוויי יאר, און זי האט געזען הא בטליה זי האט עס געווארפן לאלע רוחות. נישט די צווייטע זאך איז געווען מקבל זיין נישט קישן קיין קינד, די דריטע זאך איז געווען נישט גיין שמחות ביי א קינד, זי האט געהאט איין בת יחידה, די בת יחידה האט געהאט איין בן יחיד, זי איז נישט געווען ביי די חתונה פון די בת יחידה, זי איז נישט געווען ביי די בר מצוה און אייניקל בן יחיד, זי האט געלעבט עטליכע און ניינציג יאר, פינף און ניינציג יאר, ביי די סמך'ס איז זי אוועק. ס'איז געווען אזא גאנג ביי ר' שלומ'קען, ווען א איד דארף א ישועה, זיך שניידן א נאז, עס זיך מאכן אליין די ישועה, שניידן א נאז, מסביר זיין אביסעלע בעסער. ר' בערלע ראטה האט דערציילט, ס'איז איינער אריינגעקומען צו ר' שלומ'קען און האט אים געזאגט אז ער האט געדארפט געהאלפן ווערן מיט קינדער, לא עלינו, ער האט נישט געהאט קיין קינדער. האט ר' שלומ'קע אים געזאגט ער זאל אויפהערן ברענגען די נייעס אין מקווה. וואס איז געווען? ער פלעגט קומען דארטן יעדן טאג אין מקווה און זאגן די נייעס, נישט קיין לשון הרע'ס חלילה, אבער די נייעס, ווייסט דאך פון, נו ווייסט דאך וואס זאל מען מפרט זיין? יא די נייעס, און האט זיך אוועקגעשטעלט זאגן נייעס, איז געווארן א קהל חסידים ארום אים, עס האט זיך געזאגט, האט ער אים געזאגט, די הנאה וואס דו האסט דארטן, דאס לאזט דיר נישט נהנה זיין פון א בר קיימא, פון א קינד. ער האט אפגעשטעלט די זאך, ער איז גלייך געהאלפן געווארן. ער האט עס נישט תולה געווען קיין מופת, רבי שלומ'קע האט עס מסביר געווען, די הנאה דארטן לאזט דיר נישט דאס. צו מסביר זיין נאך א מעשה, רבי אלי' האט, רבי אלי' האט געשריבן, ער שרייבט אז אז ס'איז געקומען איינער און האט אים געזאגט ער האט פארלוירן א גאלדענע זייגער, ער האט געוויינט בימים ההם, מ'האט נישט געהאט קיין עסן אין ירושלים, וואס הייסט א גאלדענע זייגער? שטעל דיך פאר דעמאלטס פארלירן א גאלדענע זייגער פונקט היינט פארלירן א דירה. אבער ער האט נישט געווען נישט געווען צו עסן, האט ער האט ער מיר געזאגט ער האט פארלוירן א גאלדענע זייגער, וואס וואס איז טון נעזער, האט רבי שלומ'קע געפרעגט האסט געהאט עפעס ספעציעלע הנאה לעצטנס, האט ער געזאגט יא, האט געמאכט פארהאנגען אין שטוב, פארהאנגען, קיין ווענט איז נישט געווען דעמאלטס אין ירושלים, ער האט געמאכט פארהאנגען, ער איז טאקע געווען אזוי פאר'כישופ'ט אין די פארהאנגען, איז ער געווען אזוי, האט רבי שלומ'קע אים געזאגט ס'איז נישטא וואס צו טון, האסט דארטן איבערגעטריבן די מאס. איבערגעטריבן די הנאות, ס'איז נישטא וואס צו טון, געווען וועסט נישט קענען טרעפן דעם זייגער. ער זאגט די הנאות איז געמאסטן, וואס מיין איך דא צוצוקומען, די עולם קענען גיין שמחות ביי קינדער מיט אלצדינג, אבער די געדאנק איז, דא איז געווען עפעס א שיטה פון ר' שלומ'קען וואס ער האט געשריגן, לייג קאפ וואס איך וויל דא צוקומען. ארום גיין שמחות ביי קינדער, מיט צירונגען, מיט אלעם, מיט צירונגען, מיט אבער לייג קאפ א מינוט. ער האט אבער געזאגט, אבער זאלסט וויסן איין זאך, הנאות איז א געמאסטענע זאך. ער זאגט צו אפן, שרייב שלום, וואו דו ווילסט קענסטו נעמען, אבער וויסן יעדע הנאה? וואס האט ער געזאגט? ער האט געזאגט אזוי, די גמרא זאגט כל מזונותיו של אדם קצובין לו מראש השנה, זאגט ער מזונותיו מיינט נישט נאר געלט, מזונותיו מיינט געזונט, מיט נחת, מיט שמחת החיים, מיט שלום בית, מיט פרנסה, מיט כבוד, מיט אויכעט געלט. מזונותיו איז כולל יעדע זאך פון צער און פון הנאה. יעצט הערט גוט וואס רבי שלומ'קע האט געשריגן. צער מיט הנאה איז קצוב פון ראש השנה. דו האסט אינמיטן יאר די בחירה וואו צו לייגן די צער און וואו צו לייגן די הנאה. דהיינו, אויב דו לייגסט די צער אין גני יראת שמים, גייט אראפ פון די צער און דו בלייבסט מיט הנאות. ווייל די קצבה האסט שוין געקריגן די צער ביי די יראת שמים. חלילה וחס, פו אז דו נעמסט זיך הנאות פון. פגמים אין יראת שמים, דעמאלטס גייט אראפ פון די הנאות און בלייבסט מיט די צער. און וואס האט רבי שלומ'קע מסביר געווען? אז ווען דו ביסט זיך מצער אויף שמירת עיניים צו יראת שמים האסטו גארנישט מקריב געווען. פארוואס נישט מקריב געווען? ווייל די צער איז קצוב בראש השנה, ווען נישט דעם צער האסטו אן אנדערע צער. ס'איז נישטא קיין ווייל האסט נישט מקריב געווען האט ער גע'טענה'ט רבי שלומ'קען. ווייל צער מיט הנאה איז קצוב בראש השנה, ווען נישט דעם צער אין יראת שמים איז דא אן אנדערע צער. און וואס איז די און וואס איז די בחירה פון די מענטשן? זאגט רבי שלומ'קע ז ל אז דאס איז די טייטש מען זאגט אני עמלים והם עמלים אני עמלים מקבלים שכר והם עמלים אינם מקבלים שכר, האט רבי שלומ'קע געפרעגט דער שפאנזשער דא קריגט נישט קיין שכר? וואס הייסט הם עמלים מקבלים שכר? ער בויעט בנינים קריגט נישט קיין שכר? פארקערט ער קריגט שכר דא איך קריגן שכר אויבן וואס איז טייטש אני עמלים מקבלים שכר? זאגט רבי שלומ'קע ווייטער מיט דעם שיטה אני עמלים והם עמלים פון עמל וועסט זיך נישט קענען ארויסדרייען, צער דאס איז קצוב ראש השנה. איז לכאורה איבער אזוי, פארוואס קריגסטו שכר אויב ביסט זיך מצייר אין קדושה, מצייר שמירת עיניים, וואס ביסט קריגסט די צער ווען נישט די צער האסטו געהאט א אנדערע צער ביסט דאך גארנישט מקריב, און מקבלים שכר אויף דעם דו האסט בוחר געווען אז דו ווילסט זיין אויף קדושה. ער האט מסביר געווען נאך טיפער און נישט דא מאריך זיין, ער זאגט אני עמלים והם עמלים, הם עמלים ואינם מקבלים שכר ווייל געלט איז ראש השנה, ער קריגט נישט די שכר פאר די ארבעט, ווען ער שוויצט ווייניגער וואלט ער אויך געהאט די געלט, ווען ער שוויצט ווייניגער, ער דארף השתדלות יא, אבער עמלים אינם מקבלים שכר ס'איז נישט געבינדן, ס'איז נישט געבינדן דא, ווייל ווען ער שוויצט ווייניגער וואלט ער עס אויך געהאט, אבער ביי מיין עמל וועל איך יא קריגן שכר, ווייל מיין עמל דאס איז אויף ער איז געווען אין דעם, אין דעם האט זיך אפגעטון, געשניטן זאכן, איך ווייס דאך מיינע קינדער ס'איז ווילע אייניקלעך, דאס איז געווען אין די משפחה וואס האט געפראוועט אותות ומופתים אין די זאכן. שניידן הנאות, שניידן הנאות און אזוי געפראוועט ישועות. אזוי געפראוועט ישועות. ער האט געווען דער מופת הדור, יא? אבער מ'האט געזען די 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 די. כ'וועל זאגן נאכמער א ווארט וואס איר וועט עס פארשטיין בעסער. האט געזאגט אזוי רב שלומ'קע, נישטא קיין סאך ווערטער פון אים. אבער ער האט א ווארט וואס דאכט זיך מיר אז דער ווארט קען מען זאגן דאס איז די ציר הגלגל פון זיינע אלע מופתים. ער זאגט אזוי, ער פרעגט א קשיא, די משנה זאגט אין אבות, די עולם געדענקט די משנה, רבי שמעון בן יהודה משום רבי שמעון בר יוחאי אומר, הנוי והכח והעושר והכבוד והחכמה והזקנה והשיבה והבנים, נאה לצדיקים ונאה לעולם. אמר רבי שמעון בן מנסיא, אלו שבע מידות שמנו חכמים, כולם נתקיימו ברבי ובניו. אז וואס טייטש כולם נתקיימו ברבי ובניו? אז רבי, רבינו הקדוש האט געהאט נוי וכח ועושר וכבוד וחכמה זקנה ושיבה ובנים האט אלצדינג געהאט. האט געפרעגט רבי שלומ'קע זוויהלער, די גמרא זאגט אין כתובות קד, אז בשעת פטירתו של רבי זקף עשר אצבעות, האט אויפגעהויבן עשר אצבעות און געזאגט לא נהניתי מעולם הזה אפילו באצבע קטנה, כאצבע קטנה. ווי קענסטו זאגן ער האט געהאט נוי וכח ועושר וכבוד וחכמה זקנה ושיבה ובנים? פארשטאנען די קשיא? איז האט ר' שלומ'קע האט געענטפערט, ר' שלומ'קע האט געזאגט, נישט נאר ס'איז נישט קיין סתירה, נאר איינער איז מסביר דעם צווייטן, פארוואס? ווייל יעדער מענטש קומט אראפ מיט א קיצור פון הנאות. איז דא איינער וואס ער גיט א, ער גע'טובל'ט אין די טחינה. נע נע, נישט ער, נע נע, ער איז דארטן. ס'איז געקומען צו רבי, רבי, לייג קאפ, האט ער געזאגט, רבי, ווען ער האט געקריגן די הנאות, האט געהאט א נארמאלע קצבה פון הנאות פונקט ווי אלעמען. אבער ס'איז געווען א פראבלעם, פארוואס? ווייל לא נהנה. לא נהנה, מען האט אים געגעבן הנאה, לא נהנה, אבער האט ער געקריגן א קיצור ראש השנה הנאה, האט מען געגעבן נאך, ווייטער לא נהנה, אבער האט ער א קיצור ראש השנה, נאך לא נהנה, האט מען געגעבן ווייטער נאך הנאה, ווייטער לא נהנה, ווייטער, זאגט ער פאר דערפאר ביז ער איז צוגעקומען צו הנאה והכח והעושר והכבוד והחכמה הזקנה והשיבה והבנים, פארשטייט? ווייל לא נהנה, דער לא נהנה דאס האט עס געברענגט, ס'איז דא איינער א נהנה, כ'האב מסביר זיין בעסער, דו ווייסט דער בית אברהם ברענגט, דער בית אברהם ברענגט אז ס'איז דא אסאך מאל וואס א מענטש דארף ווערן גרויס, איך ווייס ער דארף ווערן גרויס, נאר ער הרג'ט עס אוועק פארוואס? מיט דמיונות, ווייל ער דרייט זיך ארום, אזוי איז דאך א מענטש דרייט זיך ארום מיט דמיון אז ער איז, ס'איז דא אזא זאך, די עולם ווייסט וואס איך מיין? ער דרייט זיך ארום מיט דמיון אז ער איז א גביר צו ער איז א, איך ווייס נישט, ער מיט דמיון, און ממילא האט ער שוין דארטן די הנאה, ממילא ווערט ער נישט קיין גביר, אזוי ברענגט די בית אברהם. זייער נישט געזונט די דמיונות רבותי, נישט ווערן א גביר איז א שאד. אויפהערן מיט אלע דמיונות. אבער די געדאנק פון ר' שלומ'קע דא איז, אז ביי אלצדינג האט דא מיט צער מיט הנאה. אז דו נעמסט זיך הנאה. אויף דעם האט ר' שלומ'קע געזאגט א הייליגע ווארט, ר' שלומ'קע האט געזאגט לא תהיה קדשה מבנות ישראל, פרעגט ר' שלומ'קע ווי פארשטייסטו אזא זאך, קדשה מיט קדושה האבן די זעלבע אותיות? דאך צוויי הפכים, קדשה אזוינע און א קדושה איז א קדושה, ווי פארשטיי וויאזוי קען זיין די זעלבע אותיות? זאגט ער דא זאגט די תורה דו זוכסט הנאות קום צו מיר די באנק פון הנאות, דער קדוש פעלט אים נישט אזוי פון די הנאות וואס זי האט. דערפאר האט עס די זעלבע אותיות, ס'פעלט אים גארנישט ער האט נאך אסאך מער הנאות פון דעם, דערפאר איז עס די זעלביגע אותיות, ווייל די הנאה איז די באנק פון הנאות ביי מיר זאגט די אייבישטער. אזוי איז דא ארום דעם איז דא פון דעם, אוי א ציר הגלגל ארום דעם. די באנק פון די הנאות איז ביי מיר זאגט די אייבישטער. און ער שרייבט אז ר' שלומקע זוויל האט דעם ווארט געשריבן אזוי שטארק, ער זאגט אז די צער מיט הנאות איז קצוב פון ראש השנה, ער שרייבט דארטן אז מען דארף ס'איז מודד לפי הנאות המתענג, לפי יעדע זאך לויט זיין טבע פון די מענטשן, צער מיט הנאה, איי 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 איי, קען מען דאך האבן הנאות, רבותי. ס'גייט קומען די יארצייט דעם שבת פון דעם גרויסן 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 ביזנעס מענטש ר' שלומ'קע, איי האט ער געזאגט, אוי דאס איז געווען ביזנעס, אוי די ביזנעס טאג, דו גייסט וויסן הנאה ראש השנה הנאה ביי מיר, זאגט די אייבערשטער אז ס'פעלט דעם ערליכע איד פעלט אים גארנישט פון די הנאה, פון עולם הזה רעדט מען, ווייל צער מיט הנאה קצוב פון ראש השנה, דער וואס איז נהנה טוב פון אנדערע זאכן בלייבט ער מיטן צער, די צער מיט הנאה איז זיך נישט קענען דרייען, דאס איז קצוב פון ראש השנה, דו האסט די בחירה ווי עס צו לייגן. און וואס מאכסט זיך נאריש? א שטייגער, וועט עס בעסער פארשטיין מיט די מעשה, שטענדיג מיט א מעשה פארשטייט מען דאך בעסער. דער בן איש חי ברענגט עס אין נפלאים מעשיך עיין א'. איך האב עס דערציילט שוין דא דאכט זיך מיר אסאך מאל די מעשה. אז עס איז געווען, דער בן איש חי איז געווען רב אין באגדאד, דער ראש ישיבה אין באגדאד האט געזאגט האלבע נאכט יעדן נאכט א שיעור, און א בחור איז געלאפן צום שיעור אינמיטן וועג האט געוואוינט אלמנה צעירה עשירה. א אינגע אלמנה א עשירה וואס אלע האבן געוויסט ס'איז דא א כספת אין שטוב, אלע האבן געוויסט ס'איז דא דארטן א safe אין שטוב, און דער בחור איז געלאפן צום שיעור און ער זעט די טירעלע איז אפן, פחז עליו יצרו ער איז אריינגעגאנגען און ער טרעפט זיך אין דעם כספת, אין כספת! ער האט גענומען א האמער און געגעבן א ברעך אויף, און די אלמנה האט זיך אויפגעוועקט, אבער זי האט געציטערט צו רעדן א ווארט שמא ליסטים מזיעני אפשר האלט ער א מעסער, זי איז געבליבן שטיל. ס'איז געווען טונקל, ס'איז שוין און ער האט שוין אויפגעבראכן, ער שטייט שוין ביי די געלט, יא, ער דארף עס נאר אריינקאטשען צו זיך אין קעשענע, נאר נעמען. די לעצטע מינוט האט זיך אפגעהאלטן, פארוואס? ווייל ער האט מחליט געווען, מה נפשך, אויב די געלט איז מיר קצוב פון ראש השנה, וועל איך עס האבן אויך בהיתר, וואס דארף איך גנב'נען? אויב דאס איז נישט קצוב פון ראש השנה, וועט עס מוזן ארויסגיין פון מיר ביזן קומענדיגע ראש השנה, אדער אין תפיסה, אין בית האסירים, אדער אין בית החולים, לא עלינו. געלט וואס איז נישט קצוב פון ראש השנה קען נישט בלייבן ביז ראש השנה הבעל ט. איז וואס דארף איך עס האבן? מה נפשך, נאכאמאל, אויב איז דאס קצוב פון ראש השנה וועל איך דאך עס האבן בהיתר אויך. טאמער איז דאס נישט קצוב פון ראש השנה וועט איך עס מוזן ארויסגעבן ביז ראש השנה, וואס וועט עס וועגן דעם חשבון האט ער נישט גע'גנב'עט. שרייבט דער בן איש חי, צומארגנס איז די אלמנה ארויפגעגאנגען צום ראש ישיבה, זי האט אים געזאגט זי האט געפילט איינער איז געווען דארט און זי האט געוואוסט איינער האט אויפגעבראכן, זי האט מורא געהאט צו רעדן א ווארט, האט זי געזאגט פארן בן איש חי, זי האט געזאגט פארן ראש ישיבה, איך האב אבער מורא צו בלייבן אליין, איך מוז חתונה האבן. די בעטן ראש ישיבה ווייז מיר עפעס א בחור. זי געווען בין הסדרים, ראש ישיבה ארויפגעגאנגען מיט איר בין הזאת נשים, און אראפגעקוקט אונטן איז געזעצן נאר דער בחור דער וואס איז געווען ביינאכט ביים כספת, און האט געזאגט דער איז א בחור המצוין, נעם מיר. און האט נאך אין דעם זעלבן טאג חתונה געהאט מיט אלע מיליאנען בהיתר. האט דער בחור געזאגט, איך האב אויך געזאגט אז עס איז באשערט בהיתר, איך האב בהיתר. אזוי שרייבט דער בן איש חי, ס'איז א מעשה שהיה. שרייבט דער בן. פארוואס האב איך עס דערציילט? קיין כספת ווייס איך נישט צו ס'איז דא דא, און אלמנות זאל נישט זיין, פארוואס ווי קומט אריין דא די מעשה? הערט וואס די סיום אויף די מעשה איז. די זעלבע ווערטער ר' שלומקע זווילער, די זעלבע ווערטער בן איש חי, די זעלבע ווערטער די ארץ י קאזשיקלאווער רב פאר פרשת ויצא. הערט דעם לשון. מי שמאמין באנוכי ה' אלוקיך, ווער ס'האט אמונה אין עשרת הדיברות, ווייסט ער אז הנאה קען מען נישט נעמען אליין אפילו הנאה של איסור, כשמזדמן לאדם הנאה של איסור, ער רעדט וועגן די אויגן, ער רעדט וועגן שמירת עיניים, ווייסט ער מ'קען נישט נעמען אליין הנאה של איסור, און אויב דו קענסט נעמען די הנאה מוז זיין אז די הנאה איז דער קצוב פון ראש השנה. דו קענסט נישט נעמען אליין קיין הנאות. אז דו קענסט נעמען די הנאה איז דאס קצוב פון ראש השנה. אויב ס'איז קצוב פון ראש השנה ביסטו מחויב צו גלייבן אז טאמער נעמסטו עס נישט בלייבט דיר די אייבערשטער שולדיג די זעלביגע הנאה ווייל ס'איז נאך קצוב פון ראש השנה. נאכאמאל, כשמזדמן לפניו הנאה של איסור, זאגט ער איז א מענטש וואס האט אמונה איז מחויב צו גלייבן אז ער קען נישט נעמען אליין קיין הנאה של איסור, אויב דו קענסט עס נעמען מוז זיין אז די הנאה איז די קצוב פון ראש השנה. און טאמער ס'איז קצוב פון ראש השנה. איז טאמער נעמסט עס נישט בלייבט דיר די אייבערשטער שולדיג די זעלבע הנאה. נאר וואס איז נפקא מינה? אז מען נעמט עס אליין איז דא א גיהנום, אז נעמסט עס נישט גייט עס אריין אין באנק פונעם אייבערשטן. איי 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 איי. ווי האט ער געזאגט ר' נפתלי ראפשיצער אינגערמאן, די גאנצע כל התורה כולה איין עשה מיט איין לאו, עשה אויף שכל לאו זיי נישט געשויט. באנק פון הנאה, זוכט זיך הנאה, זאגט ר' שלומ'קע זוויהלער קדושה קדושה, קומט צו מיר. איי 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 ר' שלומ'קע זוויהלער זאגט א הייליגע ווארט, אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם, ס'איז א איד פול מיט תורה, א מתמיד! אשרי נוצר לוזר בכל עבד רשי, פול מיט עבודה, תפילות לאנגע, תעניתים. ר' שלומ'קע האט געזאגט וואס איז די דריטע פסוק, אף לא יפועל יעוולו בדרכיו הלכו, דער וואס איז בורח מן העבירה, פונקט ווי די ערשטע צוויי, פונקט ווי בדרכיו הלכו, פונקט ווי די ערשטע צוויי, אף לא יפועל יעוולו, ער האט נישט געלערנט, נישט געדאווענט, אבער לא יפועל יעוולו, בורח מן העבירה, בדרכיו הלכו, פונקט ווי די ערשטע צוויי. אוי, דער קודש הקדשים. מיין זיידע זכרונו לברכה, ער פלעגט עס דערציילן ביי די טישן, ביי די פיר טיש, עס האט שוין האט ער געזאגט ער איז געווען אין טהרה שטיבל, ער איז געווען אין טהרה פון רב שלומ'קע, עס איז געווען א עולם דארט, האט ער געזאגט אז מען האט געפילט דארטן א ריח פון הדסים, און ווער ס'ווייסט אין קיין טהרה שטיבל, איך ווייס נישט וואסערע ריח ס'איז דא, אבער פון הדסים נישט, בפירוש נישט, בעדיה נישט, און האט ער געפרעגט, האט זיך אויסגעדרייט געפרעגט דעם רבי ר' גדלי' משה דעם זון צו ס'איז געווען א מנהג אין זוויל צו לייגן הדסים אין טהרה שטיבל. האט רבי דוד משה געזאגט איך ווייס נישט וואס איר ווילט מען האט נישט געלייגט דא קיין הדסים. האט מיין זיידע זכרונו לברכה געזאגט אבער ער האט זיך אויסגעדרייט וועמען ער האט געפרעגט אלע האבן געפילט ריח הדסים. יענק רבי אלי' ראטה פלעגט זאגן דער זיידע האט מיר געפרעגט צו איך פיל הדסים. דער זיידע האט מיר געפרעגט צו איך פיל הדסים. אלע האבן געזאגט מען פילט הדסים. יא, ריח טהרה. אוי אוי אוי. אה. די באנק פון די הנאות איז ביי מיר, צער מיט הנאה קורץ פאר ראש השנה איז גארנישט מקריב, הנאות איז ביי מיר קדושה קדושה לא לא, ער שרייבט אפילו אז ס'איז דא אזא זאך ווען א מענטש האט צער פון יענעמ'ס צער און מתפלל צער פון יענעם איז גייט אויך אראפ פון די קצבה פון זיין צער, ווייל ווייל מ'איז נישט קוצב א מענטש'ס לייד, צער מיט הנאה דאס איז וואס איז קוצב. רבונו של עולם רחמנות און זכות יגון עלינו זאלן אונז האבן נאר הנאות. שטיין און בעטן פאר אונז אלע מיר אלע אויסגעלייזט ווערן מיט שום צער ועגמת נפש, קיינער נישט האבן קיין שום צער ועגמת נפש, אויפגעראכטן ווערן מיט ישועות גדולות לנו ולכל ישראל! אמן!